Son ses. Tamam tamam yeter ama canım. Daha ne olsun? Yeter. Çok dön böyle başın dönüyor sonra. Gel bu tarafa, bu tarafta oyna. Şu annem çekti nasıl? Bravo. Ben de olur. Parmaktan mı? Bu biraz Mevlana'nın saati. Elbise şey. Şöyle biraz ortaya gelseydi. Şöyle. Ben zaten bilmem. Ben telefondan izliyorum. Kolyeyi de düzeltiyorum derken. Çok şey. Çok motive yani. Ha, motive. Saçma sapan kadar yapacak. Valla durursan Yaşımda 3 dakika var. İkinizi de koyayım. 10 saniye sonra. Bravo. Çok beğendim.